Mangc cingx mingh jiex daaih naaiv maaih camv diuh ndie haic oc. Naaiv. Tov buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo yietc kaaix muoz-doic aengx caux yie mingh taux mv ziex lamc oc. Yietc kaaix caux yie faaux ndau daaih nziaauc dangh oc. Mv dungx wuom zungv guangc nyei naaiv. Faaux ndau daaih mangc dangh deic-bung. Ih hnoi naaiv deic-bung naaiv sic nzueic, yie naaiv deic-bung. Hnangv hitv baeqc baeqc mv butv naaiv yietc kaaix biouv-zuei, yietc kaaix biouv-zuei ndiangx, ninh ziex jangv yietc norm deix. Yaac hnangv nor deix mangc yaac maaih mienh muoz-doic yaac maiv hiuv duqv se daaih nziaauc fai zoux haaix nyungc. Nor se haaix zanc zungv buatc daaih zunv naaiv nyei oc. Ndau yaac maaih dorngx nziaauc camv. Duqv yie gorngv bieqc diuh norm video nyei zingh sic aqv oc. Nor se ih hnoi yie oix gorngv diqv dien. Nzuqc baav maaih mienh muoz-doic hoic daaih se gorngv ndie aqv. Mv guanh nor se ih hnoi mv norm video se za'gengh yie gorngv taux ndie. Mbuo mienh muoz-doic caux yie mangc diqv dien. Mangc diqv dien mangc gaax meih mbuo hiuv duqv haaix nyungc buatc haaix nyungc mv buatc oc. Naaiv yie ziux diqv dien mangc gaax meih mbuo buatc mv buatc. Naaiv ih hnoi nor yie aengx oix gorngv taux mv diuh ndie naaiv. Wuov yie naaiv se yietc faaux lamc se maaih ndie oc naaiv. Mv diuh se maaih lamh deix 1000 aqv. Lamh maaih 1000 hlang. Diuh naaiv se maaih diuh naaiv. Aengx jiex ndau, ndau se maaih diuh orqc naaiv. Mbuo mienh muoz-doic zieqv duqv diuh ndie mv duqv. Naaiv se yietc diuh ndie oc. Aengx caux zengv diuh zungv yietc diuh lorqc. Naaiv diuh naaiv, mv diuh zungv yietc diuh ndie oc. Guonv ih zinh hnoi yie ceix lengc gorngv, aengx jiex ndau naaiv zungv aengx maaih diuh orqc. Naaiv, mangc cingx mingh jiex daaih naaiv maaih camv diuh ndie haic oc. Naaiv, ganh mv diuh nzueic deix yiem ndau gorngv oc. Naaiv, ih hnoi yie oix gorngv taux mv diuh ndie naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih muoz-doic hiuv duqv oc. Mv diuh se yie mbuo naaiv heuc zoux ga'lingh singx. Yie mangc gaax. Naaiv ninh kuv cuotv duqv, cuotv duqv deix ga'naaiv duaan ni. Biopv zuqc ndo mi'aqv, caux binc muoqv oc. Dangh yie an zengv fangx ndau ga'ndiev bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc duqv. Naaiv yie oix gorngv taux diuh ndie, diuh ndie yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux ga'lingh singx naaiv. Ninh se guei maaih camv nyungc, zoux duqv camv nyungc ndie, zorc duqv camv nyungc baengc camv haic nyei diuh ndie. Naaiv diuh ndie se yiem wuov giemh, gaeqv nzuonx daaih zuangx. Ndau aengx maaih diuh, naaiv ndau aengx maaih diuh, mv diuh ni, mv diuh meih mbuo zungv hiuv duqv nyei, mv diuh se naaiv ni yangh dangh maah, diuh yangh dangh, ndiev hlan, bun mienh junc mienh se dongh mv diuh lorqc. Dongh mv diuh naaiv, dongh wuov nzunc yie zoux video camv, dongh diuh se zoux duqv ndie camv. Aengx caux zunv diuh naaiv yiem gorngv laangh nyangc oc, gorngv daaih maaih deix nungx mv zuqc. Se ih hnoi yie oix gorngv taux mv diuh ndie daaih bun mbuo mienh muoz-doic liemh nzaih hiuv duqv mv diuh ndie se ninh se nongc zoux la'sic camv nyungc ndie. Da'yietv nyei ninh se zoux yietc diuh ndie daaih zoux mbuo ndie mbiev, mbiev mbuo nyei buonc sin, mbiev mbuo nyei sin oc, zoux ndie mbiev gorngv zunh. Aengx da'nyeic nyei se mv diuh se ninh se jiex zoux baengc, yietc diuh baengc se zorc mbuo nyei piem, mbuo nyei piem piex se dorh mv diuh ndie daaih mbiev oc. Aengx caux zengv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo hnopv, hnopv laauh, hnopv nqaai wuov nyungc wuov, hnopv nqaai wuov se mbuo guei dorh mv diuh daaih ndor zoux ndie. Aengx caux zengv haaix dauh nyei nzuqc baengc nqaai, mbuo haiz kungx oix a'loc haaix wuom hnangv se mbuo dorh mv diuh daaih. Aengx caux zengv haaix dauh nyei ndor gaih mun, gaih mun zungv nongc mv diuh zoux ndie henv haic oc. Gorngv se ih zanc nor maiv nangc maaih aqv mv deix aqv. Naaiv mbuo naaiv zuangx duqv jiex zungh hnangv. Yie mbuo naaiv zuangx duqv jiex zungh hnangv, maaih camv nor se mv maaih lorqc ih zanc mv diuh aqv. Yietc kaaix mv dorh nzengc faaux jiex domh jiuh mi'aqv. Aqv, yie aengx gorngv taux ndor gaih mun wuov orqc, gaih mun mbuo zungv nongc mv diuh. Taux mbuo nyei wuov buov mbungv kaux mbungv mborqc mun zungv nongc naaiv diuh. Aengx caux zengv mbuo nyei buonc sin mbuo haiz sin kouv sin nyuiz se yietc zungv nongc naaiv diuh oc. Naaiv diuh ndie naaiv se yie mbuo heuc zoux ga'lingh singx. Gan zengv, gan ziex zeiv waac nor se heuc zoux cây hoàng tinh. Gan ziex zeiv waac se heuc zoux cây hoàng tinh oc. Hoàng tinh nor se ninh maaih qiex norm mbuox nor, ninh maaih qiex norm mbuox nor heuc. Gorngv taux meih mbuo mienh muoz-doic oix hiuv duqv zien ninh nongc zaav nyungc, meih mbuo faaux guaix internet wuov, meih mbuo jaa nor se aengx camv deix, aengx hiuv duqv deix. Aengx caux zengv ndorm mv diuh ndie se aengx nongc zorc baengc duqv mbuo haaix dauh mienh gox mienh nziaamv hlang zungv nongc duqv nongc mv diuh oc, zoux henv. Aengx caux mbuo nyei da'beiv mbuo nyei buoz fai zaux emx, ninh mun daaih emx zungv nongc mv diuh. Mbuo nzaaux nzengc ndanc nyei nduaih daaih mbuo mborqv, mborqv daaih netv zengv. Mv diuh ndie naaiv se, naaiv se ndor mbiaangc mbiaangc lornc lornc nor, nyouh nyouh nor mv diuh naaiv. Aengx caux zengv haaix dauh bungx yieh dorngh mienh gorngv gan zengv gan ziex zeiv gorngv se bị bệnh tiểu đường wuov zungv nongc mv diuh la'sic henv mv diuh naaiv. Aengx caux zengv yietc diuh se mbuo mienh gox mienh fai ndor mbuo haaix dauh mbuo nyei ma'bi a'loc baeqc, mbuo nyei ma'bi baeqc camv se mbuo nongc mv diuh se mbuo nyanc se ninh nyiemc zoux duqv mbuo nyei ma'bi jieqv daaux nzuonx nyei oc mv diuh naaiv. Yie gorngv daaih nzuonx baav meih mbuo maiv sienx, meih mbuo maiv sienx nor meih mbuo faaux guaix internet, faaux guaix mạng mingh, fai meih mbuo mangc paux zeiv, meih mbuo doqc paux zeiv nor meih mbuo hiuv duqv aqv. Nzunc yie gan zengv sou, yie gan zengv nyei sou yie gorngv daaih, sou ninh gorngv daaih se hnangv nor deix nzunc baav sou gorngv haic aengx maiv gaengh nzengc. Meih mbuo mienh muoz-doic aengx haaix dauh hiuv duqv mv diuh aengx nongc duqv zoux duqv haaix nyungc ndie, zorc duqv haaix nyungc baengc nor meih mbuo aengx gorngv deix daaih, aengx fiev nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev guei gan zengv nyinh hnoi ndaangc wuov buov video wuov. Se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic aengx hiuv duqv camv deix nor meih mbuo aengx fiev daaih an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yietc kaaix yietc zuangx mienh muoz-doic hiuv duqv orqc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv, la'sic camv. Guonv naaic ih hnoi yie mv diuh naaiv yie maiv nangc gorngv ninh nyei, ninh zorc baengc nyei gauh camv. Yie gorngv a'ciangv wuov deix nor mbuo liemh nzoih muoz-doic, mienh muoz-doic haaix dauh maiv gaengh duqv muangx nor meih mbuo aengx zatv daaux nzuonx video, ndau video dauh daaih meih mbuo muangx oc. Mv diuh naaiv se maiv zeiz se huonh cungh mbuo nyanc duqv fai maiv zeiz mbuo huonh cungh mbuo zoux daaih hopv duqv. Naaiv se yie oix gorngv ih hnoi yie oix gorngv naaiv se fungc deix nor daaih mbuo zoux duqv naaiv diuh. ndie daaih nyanc. Maiv zeiz se huonh cung hnangv baeqc diuh ndie nor mbuo dorh daaih zorqv daaih se mbuo ziemx diuv aqv fai se zorqv daaih mbuo kuv buov wuom aqv nor maiv zeiz. Dongh diuh se ninh la'sic ganh ganh nyungc. Naaiv diuh naaiv, wuov taux mbuo maiv zoux, mbuo maiv cuotv kaav zoux diuh ndie nor se zoux daaih se ninh se mbuo se horpc haiz nyanc maiv duqv. Ninh se yaac aengx mbuo nyanc liuz bieqc gaang mingh se zoux mbuo nyei gaang la'sic sietv dongh diuh naaiv. Diuh ndie naaiv, diuh yie mbuo naaiv heuc zoux ga'lingh singx nor. Nzunc baav yie gorngv daaih oc, maiv zeiz maiv doix beiv. Yietc norm deic-bung maaih yietc joux waac gorngv ca'lengc gorngv orqc. Nor se yie oix gorngv taux heuc meih mbuo fungc deix nor zoux duqv diuh ndie daaih nyanc naaiv orqc, diuh ga'lingh singx naaiv. Se da'yietv nyei meih mbuo dongh naaiv nduaih, nduaih nor maiv buatc dangh yie an zengv, yie an zengv ndor ninh nyei nduaih yiem ndor ga'ndiev bun meih mbuo mangc oc. Da'yietv nyei mbuox mbuo mienh muoz-doic gorngv taux oix zoux diuh ndie daaih, daaih zoux ndie meih mbuo oix zuqc nzaaux nzengc. Meih mbuo nzaaux nzengc zorqv ninh nyei, zorqv ninh nyei ndopv meih mbuo guaih liuz nzaaux nzengc nzengc nyei, meih mbuo maiv duqv paaix, maiv duqv paaix. Gunv zorqv an zengv mbuo nyei zaangx, mbuo zaangx ndor zaang hnaangx zaang wuov, zaangx dorh daaih zaang hnaangx zaang wuov, fai se meih mbuo dorh daaih an zaangx zaang hnaangx zaang wuov, meih mbuo zorqv zaang zuoqc daaih, zaang zuoqc daaih. Fai meih mbuo zorqv an zengv caeng, an zengv caeng wuov deix caeng, caeng ndongc wuov, liuz aengx zorqv wuom daaih dox baengh naaic deix ndie mingh, dox baengh deix ga'lingh singx mingh. Dox baengh mingh se meih mbuo buov taux bun ninh aav lamh aav lamh ndor nzengc wuom aqv. Liuz meih mbuo zorqv naaiv cuotv daaih, meih mbuo dorh mingh ndor pui, pui nqaai daaih oc. Pui nqaai, zoux camv nzunc hnangv nor deix. Gan zengv ndor gu'nyuoz nor mbuo gorngv aqc zuqc zoux nduoh nzunc hnangv nor deix. Aqc zuqc wuonh nduoh nzunc hnangv nor deix aengx pui nqaai daaih. Se taux haaix zanc ninh nyei nduaih haiz maiv mau aqv, gu'nyuoz caux ga'nyiec zungv zieqv aqv nor se hitv se duqv aqv nor se meih mbuo dorh mingh pui la'sic nqaai, pui nqaai daaih nor mbuo cingx daaih nongc duqv. Aengx da'nyeic nyei, guei meih mbuo zorqv nzaaux nzengc nzengc nyei daaih, aengx an zengv ndor caeng, meih mbuo zorpc zengv ndor wuov deix dorngh heuc zoux gamh ziex dorngh nor wuov, zorpc zengv gamh ziex dorngh caux zengv sung. Caux zengv sung nor se da'beiv naaiv dongh yietc jaan, dongh mv deix naaiv, yietc jaan ninh nyei nduaih. Yietc jaan ninh nyei nduaih nor se maaih kuangx 250 buonc ndor deix dorngh. Da'beiv se yietc buonc bei oc, hnangv 1/4 litv. Gorngv taux maaih yietc jaan naaiv nor se aengx zuqc maaih ndor yietc buonc bei wuom, aengx caux zengv i lungh bienx sung. Caux zengv i lungh bienx sung meih mbuo zoux daaih, zorqv wuonh daaih, wuonh taux haaix zanc ninh wuom nzengc, wuom nzengc se meih mbuo zorqv cuotv daaih pui nqaai, pui nqaai nor se hitv se ndor meih mbuo nongc duqv aqv. Dongh mv diuh naaiv, diuh se zuqc zoux, zuqc maaih camv nyungc zoux nyei wuov. Maiv zeiz se meih mbuo zorqv naaiv nduaih daaih meih mbuo zoux ndie nor se duqv nyanc nor se ninh se nzaqv daic mbuo nyei gaang, gaang sieqv daic dongh diuh ndie naaiv. Nor se weic haaix nyungc yie oix gorngv camv deix heuc meih mbuo maaih fungc deix nor zoux diuh ndie daaih nongc nor se hnangv nor deix oc. Gan zengv mbuo khoa học mv diuh ndie se ninh se diuh ninh mbuo nyanc ninh nyei nduaih nyiemz se nyanc liuz gaang sieqv. Meih mbuo maiv sienx meih mbuo gunv seix, seix liuz nor hiuv aqv. Yie gorngv dorngc fai gorngv zeiz nor se meih mbuo seix liuz hiuv aqv. Dongh hnangv yie zungv seix jiex buo ndie naaiv, zuangx ndie camv haic nyei. Naaiv zuangx camv haic nyei. Naaic se yie oix gorngv taux mbuo fungc nor zoux mv diuh ndie oc. Mv diuh ndie se gorngv taux mbuox gan zengv a'ciangv yie gorngv wuov deix i nyungc zoux, zoux daaih meih mbuo pui nqaai nqaai nyei, pui la'sic nqaai nyei. Se meih mbuo dorh mingh zoux muonc zoux benx mbuonv daaih, zoux benx mbuonv daaih nor zorpc zuoqv zouv daaih zungv duqv. Aa fai se meih mbuo ziemx diuv, ziemx diuv hopv, fai meih mbuo buov wuom, buov ndie hnangv mbuo buov pin-caangh ndie nor zungv duqv nyei oc diuh naaiv. Naaiv se yie oix gorngv taux diuh ga'lingh singx oc, gorngv taux hitv nor zungv liuz aqv, mbuo mienh muoz-doic zungv hiuv duqv benx naaiv. Taux meih mbuo, haaix zanc meih mbuo buatc mv diuh ndie yiem haaix, yiem haaix lauh, haaix norm dorngx nor meih mbuo oix zuqc gaeqv nzuonx daaih zuangx oc. Gaeqv nzuonx daaih zuangx zengv nqaang daaih mbuo qiemx zuqc nongc, mbuo maiv zuqc mingh go lorz. Dongh diuh naaiv, diuh ga'lingh singx naaiv yie mbuo zungv maaih camv haic, a'cangv yiem ndorh ndiaav wuov. Yiem ndorh ndiaav yie mbuo guei maaih diuh. Mv diuh se hlang ziex nzueic ziex naaiv. Ndorh ndiaav a'cangv, a'cingx dongh hnangv yie guei a'loc guai, yie a'loc ziux duqv bun mbuo mangc wuov, se dongh mv diuh naaiv. Aengx daaux nzuonx daaih gorngv deix dien ninh zorc baengc daaih bun mbuo mienh muoz-doic muangx oc. Meih mbuo yietc kaaix muangx nongx. Gorngv taux yie gorngv daaih nor maaih deix haaix dauh mienh gox mienh meih mbuo hiuv duqv nyanc nor meih mbuo maiv duqv guh gatv oc. Yie gorngv daaih nzunc baav maaih deix mienh lunx mienh nor ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv. Ninh mbuo maiv hiuv duqv nor yie gorngv daaih bun ninh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nongc. Mienh gox mienh meih mbuo maiv duqv, mv duqv guh gatv nyei oc. Meih mbuo hiuv duqv aengx zoux ziux haaix nyungc ndie nor meih mbuo aengx jaa deix fiev deix nzaangc an zengv ndau bun yie mbuo, yie aengx hiuv duqv camv deix, fai aengx bun liuz kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic hiuv duqv. Dongh diuh ndie naaiv yie aengx ca'lengc aengx gorngv qiex a'cangv yiem ndau ndaangc wuov yie zungv gorngv nyei aqv. Gorngv nyei aqv, guonv hitv yie aengx daaux nzuonx yie aengx gorngv qiex. Dongh diuh ndie naaiv se ninh daaih mbiev mbuo nyei kaqv, mbiev mbuo nyei buonv-sin naaiv. Mienh gorngv zoux thuốc bổ, gan zengv gan ceix zei nor se gorngv zoux thuốc bổ. Aengx caux zengv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh hnopv, haaix dauh hnopv ndaauv, hnopv nqaai, hnopv daaih nqaai nor se mbuo guei nongc mv diuh. Aengx caux zengv ndor haaix dauh mienh muoz-doic bungx yie baeqc nongc mv diuh oc. Aengx caux zengv mienh muoz-doic nziaamv hlang, huyết áp hlang se nongc naaiv diuh. Aengx caux zengv piem, mbuo nyei piem wuov, piem mienh gu'nyuoz wuov ninh piex nongc mv diuh. Caux zengv haaix dauh nyei mba'bi baeqc nor mbuo aengx nongc mv diuh. Aengx caux zengv ndor haaix dauh nyei buoz-zaux gorngv zunh meix norm dorngx haaix norm dorngx omx nor se mbuo guei nongc naaiv diuh oc. Nongc naaiv diuh ga'lingh singx naaiv. Aengx caux zengv ndor mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz mbuo nyei nzuih baengx naaiv sic nqaai, haaix zanc zungv kungx oix houv wuom hnangv nor se mbuo se nongc mv diuh. Nongc mv diuh nor se camv. Aengx caux zengv mienh muoz-doic haaix dauh haiz gaih mun, buoz-zaux mbungv, buoz-zaux mborqc mun, se mbuo nongc mv diuh. Cuotv liuz ninh aengx maaih camv nyungc nor, yie aengx maiv hiuv duqv bei, yie gorngv maiv gaengh nzaengc orqc. Nor meih mbuo muoz-doic mienh gox mienh wuov bang, meih mbuo buatc yie nyei video nor se meih mbuo aengx hiuv duqv cuotv liuz yie gorngv wuov, meih mbuo aengx hiuv duqv haaix diuh ninh zorc duqv haaix nyungc baengc nor meih mbuo fiev zengv nzaangc yiem ndau ga'ndiev bun yie mbuo hiuv duqv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Se ih hnoi yie gorngv daaih bun mbuo hnoi deix hiuv duqv gorngv taux nongc duqv zuqc nyei nor mbuo liemh nzoih mbuo liouh zengv, nongc maiv zuqc nor mbuo caux binc orqc. Mienh muoz-doic haaix dauh buatc yiem naaiv norm video gorngv taux nongc duqv zuqc nor meih mbuo tengx yie hnoi deix ấn zengv bun daaih nqaang daaih yie aengx cuotv camv diuh camv norm video deix ziux mv buoqv ndie daaih bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv orqc, bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Naaiv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux ga'lingh singx. Diuh naaiv diuh se hmei. Ih hnoi yie aengx gorngv naaiv diuh hmei nyei baengc, ninh nyei ndie, ninh nongc zoux haaix nyungc ndie daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv oc. Naaiv diuh haaix zungv, naaiv se diuh se guei zuangx daaih oc. Yangh dangh naaiv, yangh dangh lunx naaiv ni. Deix ih hnoi ninh cuotv, taux dinh hnoi ninh gox se ninh se cuotv ndau guaax cuotv dorh biangh nor. Cuotv biangh daaih se aengx ziangh biouv, biangh se yietv yangh nyei. Liuz ninh aengx ziangh biouv daaih mbuov mbuov nyei, mbuo nyanc liuz se mbuo nyanc ninh yaac im nyei, yaac gamh gaam gamh im wuov. Naaiv horpc mv gorngv nyungc aqv, mv diuh ziqc zeiv miev naaiv, mv diuh nor se maiv zeiz zuangx daaih, mv diuh ziqc zeiv miev zungv ninh zungv yietc diuh ndie dorh daaih zoux mbuo nyei nziaamv dingh oc. Haaix dauh zuqc ga'naaiv mun nor hlaaix se mbuo nemv daaih, mbuo zorqv deix tuiv deix wuom-nzuih an zengv, mbuo nemv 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 daaih an zengv ga'naaiv mun. Ninh se nongc siepv ga'naaiv mun dingh. Naaiv huaav yie gorngv wuov deix ndie, huaav maaih diuc ndie wuov hnoi yie gorngv wuov, dongh wuov deix yangh dangh wuov yiem ndau huaav oc. Caux zengv ndau yangh dangh ndau. Mv diuh nor se zuangx daaih. Diuh yangh dangh naaiv, ga'lingh singx hei. Naaiv ga'lingh singx naaiv. Yie mbuo naaiv se yie heuc zoux ga'lingh singx, nzuqc baav yie horpc gorngv daaih mv nangc zien bei. Meih mbuo guangc nqoi oc. Naaiv wuov hnoi yie gorngv wuov diuh zaax gorx nzimv naaiv. Zaax gorx nzimv, zaax gorx ndiangx naaiv ninh maaih zunv nzimv naaiv. Mv diuh nor yie maiv gaengh gorngv. Ih hnoi yie daaih ca'lengc gorngv qiex naaiv hitv mbuo mangc zunv diuh nzimv naaiv oc. Diuh nzimv se mbuo pai ninh nyei ndopv daaih zoux ndie la'sic henv. Guonv ih hnoi yie ca'lengc zoux ziex yietc norm video daaih bun mbuo hiuv duqv oc. Naaiv wuov zanc kuv pai ziex, wuov zanc kuv pai ziex yietc diuh gauh hitv ninh hlo daaih ninh hnangv deix kuv aengx lamh buang duqv ni. Naaiv pai liuz i norm dorngx loh. Naaiv pai liuz ninh kuv aengx hlo aav lamh deix mbiev nzengc wuov zanc pai wuov deix dorngx aqv. Dangh maaih zungh, aengx wuov qiex guei maaih zungh, yiem wuov qiex maaih zungh mv deix zaux gorqv nziv. Guonv ih hnoi yie ca'lengc gorngv qiex bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv oc. Yietc nzunc yie aengx tov laengz taux mbuo, laengz zingh taux mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic mangc yie nyei video. Meih mbuo yaac maiv haih la'kuqv yie oc. Meih mbuo, yie ziux video daaih meih mbuo yaac aengx guei mangc nor se yie la'sic laengz zingh meih mbuo. Deix yie zungv ginx zuqc taux meih mbuo liemh nzoih muoz-doic, mienh gox mienh lunx, biauv nyouz dauh dauh zungv maaih qaqv, dauh dauh zungv maaih baengh orn oc. La'sic laengz zingh. Ga'dangh meih mbuo buatc naaic yie nyei video zungv ziux daaih nongc duqv zuqc, nongc duqv zuqc nor se meih mbuo tengx yie like zengv, meih mbuo tengx yie like zengv nor se nqaang daaih yie aengx ziux camv norm video deix daaih bun mbuo yietc kaaix yietc zuangx Iu-Mienh dorn hiuv duqv camv nyungc deix mbuo nyei ndie oc. Mv zeiz mbuo naaiv ndie maaih camv haic nyei guonv, yaac aengx meih mbuo maiv hiuv duqv. Maaih deix lunx wuov bang maiv hiuv duqv nongc, meih mbuo guonv maiv hiuv duqv. Ndau maaih diuh nyeiz nor, maaih diuh nyeiz nor zungv zoux ndie henv. Maaih diuh nyeiz fai naaiv, guaix ndau diuh ndiangx-saeng naaiv. Hitv naaiv yiem zouv ndau ndiangx-saeng diuh zungv yietc diuh ndie. Guonv ih hnoi yie daaih ca'lengc gorngv daaih bun mbuo muoz-doic hiuv duqv oc. Hitv naaiv se taux ziangh hoc nzuonx aqv, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Naaiv taux a'ciangv wuov diuh naaiv ga'lingh singx naaiv. Wuov diuh ga'lingh singx se zuangx zouv ndau ninh la'sic hlo. Naaiv nduaih naaiv, ninh nduaih naaiv oc, mbuo mienh muoz-doic oc. Wuov nzunc yie zungv ziux nyei aqv, guonv se hitv yie ngaengc ca'lengc ziux daaih. Ninh nyei nduaih se hnangv nor deix oc. Diuh se nzamc nzaac naaiv. Yiem nor video taux naaiv zungv liuz aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv, la'sic camv. Aengx buangh mbuo mienh muoz-doic yiem da'nyeic norm video oc. Laengz zingh.